L'ancillotto e Lady Poverino il mio patato innamorato ma lei... No No E' a rovescio Stupido L'ancillotto Senti lei che prego Lei non vuole vedi come ti morde? Sì ma lui non ti morde Oddio che belli Patatini i bacetti vi date Ti piace la sposina patato? Oh che bella Lady Lady che ti sta a fare l'ancillotto? Nooo Nooo Vai Sporcaccio Dai poverina No mi dici No No